Hola, hoy vamos a hablar de las vocales en español. Son 5 y son muy fáciles porque cada vocal tiene siempre el mismo sonido y la misma duración. Empiezo. A, amor, agua, adiós. Español, beso, correr. Idioma, tío, mirar. Ocho, toro, Roma. Uruguay. Uno, mucho. Bien, olvídate de quiero un tinto de verano, porque es quiero un tinto de verano. Y olvídate de me gusta el español, porque es me gusta el español.